Titou la tortue et l'étoile tombée du ciel. Il était une fois, dans un lagon tranquille, entouré de palmiers et de fleurs colorées, une petite tortue nommée Titou. Titou était curieux, gentil, mais un peu lent, comme toutes les tortues. Il vivait paisiblement avec sa famille dans une grotte sous-marine tapissée de coquillages. Mais Titou rêvait d'aventure. Chaque soir, il regardait les étoiles en se demandant ce qu'il y avait au-delà de l'océan. Un soir, alors que le ciel était plus clair que jamais, une étoile filante traversa le ciel. Mais au lieu de disparaître, elle tomba dans la mer, avec un grand plouf étincelant. Titou n'en croyait pas ses yeux. Il nagea aussi vite qu'il put vers l'endroit où l'étoile était tombée. Arrivé sur place, il découvrit une lumière douce qui brillait entre les coraux. Et là, au milieu des algues, il trouva une petite étoile vivante, toute tremblante. « Bonjour, je suis Titou. Tu es une étoile ?» demanda-t-il doucement. « Je m'appelle Eliora et je suis tombée. Je ne peux plus remonter là-haut. » Répondit l'étoile d'une voix cristalline. Titou ne réfléchit pas une seconde. « Ne t'en fais pas, je vais t'aider à retourner dans le ciel. » C'est ainsi que commença la grande aventure de Titou la tortue et Eliora l'étoile. Chapitre 1. La forêt des méduses, lumineuse. Pour aider Eliora à retourner dans le ciel, Titou devait trouver le grand dauphin, le seul animal marin qui connaissait le passage vers le ciel. Mais pour cela, il fallait traverser la forêt des méduses lumineuses. Les méduses n'étaient pas méchantes, mais elles formaient un labyrinthe de tentacules flottants. Et Titou était lent. « Accroche-toi à moi », dit Eliora en brillant un peu plus fort. Grâce à sa lumière, Titou réussit à voir les méduses avant qu'elles ne soient trop proches. Lentement mais sûrement, il traversa la forêt en zigzagant. « Pfiou !» souffla Titou. « Merci, Eliora. Sans toi, je serais devenue une brochette de tortue. » Ils rirent tous les deux et reprirent la route. Chapitre 2. Le kraken. Endormis. Plus loin, ils passèrent en devant une caverne sombre et immense. À l'intérieur dormait le kraken, une créature géante qui n'aimait pas être dérangée. Mais le courant les poussa doucement, droit vers la grotte. Titou paniqua un peu. « On doit sortir d'ici tout doucement. » Mais crac! Une coquille de crabe craqua sous sa nageoire. Le kraken ouvrit un œil énorme. « Qui ose me réveiller ?» grogna-t-il. Titou tremblait, mais Eliora s'illumina si fort que toute la grotte devint blanche comme le jour. « Je suis une étoile, noble kraken. Je suis tombée du ciel et nous cherchons à remonter. » Le kraken cligna des yeux. « Une étoile ? Ici ? Je n'ai jamais vu ça. » Et à la surprise de Titou, le kraken sourit. « Je vais vous aider à sortir, mais en échange, je veux une histoire. » Alors, Titou raconta son voyage depuis le lagon, les méduses, sa peur, son courage. Le kraken écouta émerveillé, puis il les propulsa dans un courant chaud qui les mena droit vers l'île du Grand Dauphin. Chapitre 3. Le Grand Dauphin et le saut vers les étoiles. Le Grand Dauphin était vieux, sage et portait une couronne d'algues. « Une étoile tombée ? C'est rare, très rare, » dit-il. « Pour qu'elle remonte, elle doit toucher le souffle du ciel, qui ne se trouve qu'au sommet de la vague de minuit. »« Et où est cette vague ?» demanda Titou. « Elle apparaît une fois par nuit et elle est si haute qu'aucun poisson ne l'a jamais atteinte. » Titou réfléchit. Il savait qu'il était lent, mais il n'allait pas abandonner. « Alors, je vais grimper sur ton dos, grand dauphin, »
Et quand la vague viendra, tu sauteras, aussi haut que tu peux. » Le grand dauphin accepta. Toute la mer se réunit autour d'eux pour les encourager. Méduses, crabes, raies, pieuvres. Et quand minuit arriva, la vague surgit, gigantesque, illuminée par la lune. Le dauphin nagea à toute vitesse, monta la vague comme une flèche et sauta, si haut que les étoiles paraissaient proches. Alors Héliora regarda Titou une dernière fois. « Merci mon ami, grâce à toi je peux rentrer chez moi. » Elle brilla une dernière fois et s'éleva dans le ciel, lentement, jusqu'à retrouver sa place parmi les constellations. Titou, lui, tomba doucement dans l'eau, porté par une bulle magique d'Héliora. Il rentra chez lui, fatigué, mais le cœur rempli de joie. Depuis ce jour, chaque nuit, une étoile brille plus fort que les autres. Elle s'appelle Héliora, et dans son lagon, Titou la tortue la regarde en souriant. Il sait qu'il a vécu une aventure unique et que même les petites tortues peuvent accomplir de grandes choses si elles ont un grand cœur.